Я сюди приїхала на фестиваль цей, і він мені дуже сподобався. Це дуже добрий фестиваль. Шалом Україна. Я тут співала дві пісні єврейські, а сьогодні на гала-концерті я буду, я заспіваю вам пісню Україно світ. Мені сподобалося, що тут дуже гарно співають, і єврейська мелодія мені теж дуже подобається.